Butidongot mare Mogor lac, tokriban 100or uore Mogor lac. Lekin lac asé de thík asé, lacoré loito no der. Hone? ARSA-ne, ARSA loi hono bada nai. Hone? Military. Militaryr bútore Rohingyar fuain beci. Military zedún hedún Rohingyar fuain. Iín Rohingyar fuain ugín ziínor nam añí eçé no dórir. Kiyólla ziínor nam dóron zorurot no. Yián sinam foredde ehónor boktot mare Rohingyattú sirif two way asé de. Ziyán Rohingyalla behétor, ziyán asán, yián Rohingyattú gorán foribó. Toi Rohingya ókkolor fuainde, alhamdulillah, tará basi zainné, rasta honnúare ettiyar gorán foribó de. Sóiyi rasta ettiyar goijjé tará. ARSA-r bútore ekkán insaniyot asé de ki ARSA-ye manúic no mare. ARSA-re ze mare, taré mare de. Ar ARSA-r hádaf óiye de am pablikore maron no. ARSA-r hádaf óiye de sirif armi ókkolore, sainik ókkolore maron. Kiyólla sainik edde armiye zulum goijjé de yiánolla buli. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar. Allah pakor fazal korom loiyóre onorar hédmotot mare onorar bái Shabbir Ahmed 285 lombor part loiyóre cumar óilam. Allah gorok añí gunagarore yó sóigan hoibillai, onora nekkar ókkolore yó sóigan fúniyóre amol goribillai toufik enayet formok. Amin. Tamam musolmanor perecanire Allah pake hótom gori dok, ar kúci loi bodoli dok. Tamam musolmanor zorurotore Allah pake gaibotte fura ata gorok. Amin, summa amin. Aziya juma mubarek, tamam musolmanor Allah subhanahu wa taala jumare asanor sáte, afiyator sáte fori faribillai toufik enayet formok. Amin, ya rabbal alamin. Zedún báiyain muckilatot, musibotot, perecanit, Allah pake tarare yó uddar gorok, amin. Soforor báiyaindore yó sofor asan gori dok, amin. Duniyar kuna kuna hókolla difa gore de zedún mujahidin asé, beggúnore Allah pake asmanotte zobinotte hefazot gorok, muckilatotte hefazot gorok, amin. Caro torofotte Allah pake modot ata gorok, amin, ya rabbal alamin. Ar báiyain ól, aziyar part 285 lombor part, iyón mare continue onorare video dite dite fore, mane ki horan perecan ói giyé dóro, muckil ói zagói, uggúa uggúa video banon, ar mane ki taakid goron, beci time lage. Ehón zoruri óiye onorar muúntu aziya jumar din añí video ibá banair Allar waste. Tamam Rohingya ókkolotte sinam foribó. Añára Rohingyar bútore bicícca obuz, buzóiya beci hom. Buzóiyaye zani fúniyóre obuz ókkolore ki gore? Use gore, estemal gore. Te yíanolla bóliyóre añí fura buzóiya ókkolore hétab goríyóre, mukhátab goríyóre hotá hoiyúm. Onora zedún hotá hoó, inor zoriya hoindilla burai effect ókkol fore, burai asor ókkol fore. Yíanot mare one hoiyóre zorgói, gurufot mare, pasinalot mare diyóre zorgói. Ar ze báiyainde buais ókkol ano do, onora yían hoi no faro de ki buais ibá diyé de ibár biodata, ibár background, manúic ibár mane ki hon raikka, hon laikka manúic, hon rohomor manúic. Yían onorattú zasai san foribó. Do no dito hoidde no. Añára onorar zehón hádem, onora añárare ziyán diba yían añí onorare eçe mane ki viewer ókkolore pec gorí. Ar mane ki duniyar kuna kuna mare Rohingya asé de hín te ebbare 10 baratot mare ek barat óile sar fúner. To ziyán sóiyi yían do hóbor. Golot hóbor diyóre honó faida nai. To índilla mane ki guruf uggwát mare buais ekkán faiyé, íbaye ki goijjé, pasinal aiyére gola diyé, yáto ar uggwá gurufot share goijjé. Inor zoriya añárar koum obuz, 10% be buz ala, 90% obuz. Yíanolla bóliyóre koum añárar uggwátti eddúr lamba cómoi laiggé de. To buzó, agar zodi 10% buz ala híntu zodi 30% foijjonto agar zodi buz ala óito dua, takriban 70% zin asé, in foijjonto dua diya buz ala di cumar cumar óito. Onora buzí farór añí ki buzáir. To ítalla mor báiyain ól, onorare añí sirif hotá ki hoiyúm aziya, ehón añárattú ki gorán foribó de. Añára mane ki buais ókkol faiyí, ainní diyí, thík asé, osubida nai. Inor zoriya mor báiyain ól koume buzí no farer onora, inor zimmadar onora. Kal kiyamotor din Allah pake tuáñre to somajdar banaiyé, tuáñre fusár goríbo, tuáñre elóm diyé de in hoçé hóroca goijjó. Tuñí zodi koumor jozba loiyére kélaiyó de, eçe zodi estemal goijjó de óile tuñí ki juab diba? Yíanor sáza ki de onora añára to hoi fari. Ítallai Koumoré bála pegam diyún, golot pegam nodiyún. Allah pake insán banai añáráre januar no bana, demak diyé, akkol diyé. Sóiyi zagat mare demakoré estemal goríyún. Ehón onará dekór social mediar mare zaga bo zaga voice ókkol beca beci aiyér. Añárar koum ziín niki 90% obuz asé, iíne ehón onará hoiyó de ki folana zagat mare guli fúçar, marer, mane ki guli maramari ór, ehón mediar mare, group ot mare, personal ot mare aiyóre ki hoór koume, hóde folana zagat mare lac bisá félaiye, Mog bagi bicí marer, bicí Rohingya ókkol mari félar, bicí Rohingya ókkolor gór ókkol zolai di félar. Hakikot tót sára mor báinol. Honó hakikot nái. Ar edún gór zolai der hoór, gór zolai der de video ókkol aijjó honó uggúa video viral no. Honó uggúa video social mediar no. Bout dhoóñr manúic ók, Mongdor manúic ók, Aikkafor manúic ók, Rasidhongor manúic ók, zeçiyar manúic óibi ók. Mor báinol, agar zodi Rohingyar dorod tuáñr bútore táke, Rohingyar furani tuáñr bútore táke, Rohingyar hók tuáñttú lage dóile, tuñí koumolla bála pegamoré do. Koumoré bála pegam pec goró. Ziyánor mare koume buzí fare. Héndilla ehón saidde aññí goda háliya aññí video no banai. Cín gorí no farir. Duwá tinnúa bái loi aññí takriban adá gonthá 20 minit foijjonto hotá hoilam. Ze ze zaga ókkolor report ókkol añáráre aiyóre voice ókkol diyé, voice iínor bútore 100 mare 90% or hakikot uddá nái. 10% or hakikot asé. Sóiyi fúnor. Toi índilla Mongdot mare yó ze zagat mare mamala ór, Naicapur óite, inte mane ki Nappura óite, inte mane ki Rohingya Dong óite, inte abbar mane ki Palampur óite, inte ammatta Butidongotti, Rohingya Dong óite, Ulape óite, héndilla mane ki Sinnong óite, zeddúgún zaga ókkolor manúic ókkol loi aññí zogazog gorí sailam, tarár loi aññí hotá hoilam, hás gorí tarár mane ki family héçe asé. Añáre call goríyore hoódde, hoódde bái, añárar zagar ziín niki hóbora hóbori tuáñre der, iín to beggún golot hóbor, iín maincé mane ki propaganda fáladde, egín maincé propaganda fáladde, egínor honó mane ki hákikot nái. Toi aññí taakid gorí saiyí, óhon saidde ar assát bade areggúa báiye call gorí aiccé, areggúa báiye índilla mane ki message di aiccé. Toi bái, endor voice onoráre aññí honó show gorí no fari, yían amanot de hísabe bái ende añáre buzái diyé. Toi tuáñra índilla hála háta taddi ókkol zodi onorá zodi news ókkol zodi koumor muúntu pec goró dóile, toi onorár zoriya añára dóka hár, añárár zoriya házar házar viewer ókkole koume dóka hár. Ehón buzí sai, zeddúgún Arkánor bútore mamala hoór, éçe bútore haçer, marer, zolai der, iín beggún zútha, lekin ór, noódde no ór, ódde hoindala. Military loiyóre, Mog bagi loiyóre larái ibá Romzanor agottú lóti soler. Gom gorí amol goijjó. Mog bagi loi, military loi larái ibá Romzanor agottú lóti soler de. Romzanor agottú ziín niki pegam ókkol diyé, adec ókkol diyé Rohingya ókkolor zimmadar ókkolore. Tuáñra añáráre ki nojowan ókkol aní don foribó. Hár górottú ezzon. Toi tuáñra zodi fuain do dóile, ehón tuáñrattú ki gorán foribó? Fottí fuaindottú hátiyar dóran foribó, hátiyar ítarare añára diyún, hátiyar índilla nodiyún, ar training yó diyún tarare, tarár hóroca beggún añára di zaiyún. Toi uggúa military mare mane ki tará zimmadar ókkole, farar zimmadar ókkolore mane ki daka bade meeting goijjé, yían elan gorí diyé. Toi cisigin toicco ókkole, tabbe ókkole Mog bagire zana diyé. Héttu lóti jong ibá Mog bagiye cúru goijjé de. Jong ibá Rohingyar loi goijjé de no, jong ibá yar agottú military ye hodún Mog maijjé, Palawan mare, Pauton mare, Anaraingot mare, Butidongot mare, onorattú hóbor asé. Hodún Mogor lac ókkol fori táikke de. Toi mor hozorot ól, zehón e manúic igínore Rohingya héçe bútore kuccí kuccí Rohingya ye deny gorí félaiye, fuain no de. Kuccí Rohingya ye fuain diyé. Ek górottú ezzon diyé, toi mane ki duizon diyé, ek farattú 10 zon, 20 zon, héndilla military ye fuain ínore training diyé, mediar mare aní daháiye, toi héttu lóti Mog sintat fori giyói. Moge báippe de ki, iín to wada añárar loi no goijjé de 2 bosóror age, Bormar zalim Min Aung Hlaing e. Acanok keil kella bodoli giyói, acanok Rohingyar fuaindore kella training diyóre hátiyar der. Itarare training zodi diyé dóile, itarar hátot mare hátiyar to aibó dóile, itara to yar age añára maittan de goddana tuli no faitto, holla tuli no faitto. Boito hoile boito, uçito hoile uçito de. Ehón to military ye to itarare to gulami zindigittú azadi zindigi loi ainné. Ehón itarare training dibo. Training di bade itarare hátiyar dórat dibo. Toi hátiyar to itara fulla cór mare añárare maribo. Kiyólla añárare maribo de, itara hoi fare tarar ducmon honnúa de yián. Yiánolla bóli Mogor fetor mare gí hozom nor, hána hozom nor, Mogor gúm haram ói giyói, Mogor zina haram ói giyói. Toi Moge ki goijjé? Zedún tarár thim ókkol asé, Bangalat mare, Sri Lankat mare, Indiyat mare, endilla Arkanot mare, kuna kuna tarár zedún guruf ókkol asé, gaan guruf óite, politiks goróiya ókkol óite, beggúnore tará emarjensi miting goijjé. Toi ítara ki goijjé, same to same kela beto goijjé. Endilla háli zagat mare tará miting goijjé, miting gorí bade Rohingya ókkolor zin niki zimmadar ókkol asé, húbahu militari dhakai de, héndilla tará mane ki zimmadar ókkolore zagai. Hínti mane kessú Rohingyar zimmadar ókkol fara falaire oinno zagat giyói, kessú Bangla mare fana loiyói, kessú Rengunore ki giyói. Yián óilde mane ki hákikot hóbor. Mog bagi hoódde ki tuáñratte fottí zonottí uggúa uggúa fua añáráre don foribó. Toh hoindala game kelar. Tará tará maramari dibo. Bormaye kiyólla Rohingyar fán estemal goittó. Zaga to, Rohingyar zaga to añára no loiyí, Moge hoódde. Rohingyar hók to añára no hári loiyí de. Toi añára keéngoríyore taráre mane ki Rohingyar fuaindóre lodde yián sai tákiyum. Añára yó Rohingya ókkolottú fuain magi. Toi mane ki, hone hone fuain diyé, kessú lis faiyé, kessú lis no fa. Hósusan Mog bagi loiyóre ducmoni ehón, zará fuain diyé militari mare, tarár femili, tarár hándan, yar fore te militari. Iín óilde Mog bagi loi ducmoni. Abbar onora só, Mog bagiye gór háine ekzonor dóre maigge, ze di fare, ítar uore pecar diya no zaibo, fain diya no zaibo. Zará di no fare, ítar thík 10 lak, 20 lak, ebbare nai di, ítatte at least 5 lak foijjonto don foribo. Toi iín mane ki lagu goijjé, iín farar hodún riport. No buzó? Ehón midiyar mare hala hata taddi beci gorí soler. No buzó? Ere onoráre yián añí sáte sáte hoi diddi kiyólla, Mog bagiye toiyari ibá kiyólla goijjé de, Rohingyar fuain uitará loi faijjé de óile, Rohingyar zaga añára no loiyí, Rohingyar fuain de agar zodi hátiyar zodi training loi bade zodi maram fore de óile agote añáráre no maribo, itará to sine, tará ducmon añára de yián olla. To añáráre maribar agote añára yó tarár fuain toiyari gorí, tarár fuaindóre toiyari gorí bade Rohingyar fuaindór mukabela mare, Rohingyar fuaindóre muúnti diyo. To duní zone maribo, Rohingyar fuain untiyo moribo, intiyo moribo. Hondilla plan estemal goijjé onora bafo. Ehón mor bái enol iyón mare sowal aiyé de. Añára Rohingyar fuain ókkolore Mog bagiye dui zon ek zonor dóre fara ókkolottú loi zaiye. Zin buais ókkol añára funir. Hóde Rohingyar fara ókkol zolai der, Mog fara ókkol zolai der. Hóde mane ki, gór ókkol zolai der, holla loor tán ói giyói goi, maincór bodi furai giyói goi, holla bade kuccú dahá no zar, endilla hodún news goda haliya lóti durer. Zine niki news igín hoór, zine niki voice igínore mane ki share goijjé durar. Zibáye ainné íba to hoi no fare, íbar hotá rakó, añí dóka hái dóile ítara yó dóka háibo. Tara faiyé aní diyé deri. Lekin iín ugín zine niki endilla voice ókkol mane ki durar, iín óilde military re honó fuain no de, ítarar fuain honikka nai military r bútore, ar ítara Mogor fokkotti, ítarar mane ki dalal ókkol zin asé, e dalal ókkole propaganda fala de Mogor torfotti. Ítarar voice onora, onora fúni só, ítara tappate Mogor tarif be gorer de, military tarif no gorer. Sirif Rohingyare marer de, Mogore marer de, mane sirif Mogor ikkattí fokkotti gorí ore hotá hoór. Te iín añára hóbor de dekí, iín beggún jútha hóbor mor bái enol. Héçe kuccú ói marer raita, unti Mog bagiye marer dóile, unti military ye marer. Hé, iín to sóiyi. Honó maincóre marer de no. Lekin manúic moijjé, ek házar moijjé, zin niki zaga háli gorí no de, kuccú kuccú mane ki, zaga zobin, gór bagara, mane ki dile no hoór, muhábbotor ciz de hísabe endilla fálai zaito gó mone no hoór, endilla manúic moijjé yó, gail yó óiye, gura fuain yó moijjé de asé. Toi hotá ki buzáito saidde, yar agote yó onora mane ki Palamfurot mare yó, endilla ARSA r fuain ókkol Rohingya dongot mare, Abuja fara mare hána hái tuáile tuáñrare mane ki maribo, in faijja ókkole meeting goijjé, yián óilde mane ki misal, lekin meeting gore de endilla no. Meeting gore de farar zibá niki Ukatta Atremo asé, ibá óite ar mane ki Mog bagir zibá niki zimmadar asé, ibá ítara no hoi faribo, faijja thiya kengori hoi faribo hotá igín. Yá ekkán mane ki hala hotá taddi ókkol, in koumore mane ki koumor zehénore háta felon. Koumor zehénore hodúnor Rohingya ókkolore hoor homor estemal gorór, Arkanor zobinot onora dikór. Rohingya ókkolore kiyóre demakore ek torofot mare loi zar, ar kiyóre arek torofot loi zar. Main hoti zago fán. No buzó, ek awasot, ek platform mare no táke fán. Ehón añára aiyí, ehón mane ki mamala óiye de, military loiyóre Mog bagi loiyóre mamala ibá soler, yar mane ze tarikor lóti Rohingyar fuain ókkol cumar ói giyói goi. Ódde Rohingyar fuain ókkole hissa loiye hointi military r inti. Iín sóiyi report. Iín sóiyi report, zarar fuain ókkol híndilla mane ki zaga zagati, zine fuain no de, igíne propaganda ókkol fala de. Zarar family ókkole fuain no de, ítara loi Mog loiyóre bálobaci monot raikkó. Goda haliya raita Búzi Dongon mare Mogor lac, tokriban 100or uore Mogor lac. Lekin lac asé de thík asé, lacoré loito no der. Hone? ARSA nai, ARSA loi hono bada nai. Hone? Military. Military r bútore Rohingyar fuain beci. Military zedún hedún Rohingyar fuain. Iín Rohingyar fuain ugín zinor nam añí eçé no dórir. Ella ziyánor nam dóron zorurot no. Yián sinan foredde ehónor boktót mare Rohingyattú sirif two way asé de. Ziyán Rohingyalla behétor, ziyán asán, yián Rohingyattú gorán foribó. Toi Rohingya ókkolor fuainde, alhamdulillah, tará basi zainné rasta honnúare ettiyar gorán foribó de. Sóiyi rasta ettiyar goijjé tará. Toi tará mili bade ehón Mogore indala gorí nicána goijjé, Rohingya ókkolor yián kúcir hóbor. Hóde Rohingya ókkolore marer, haçer, zolai der, iín beggún sorasol zútha. Marer de militariye Mog bagire tuwai tuwai marer, Mog bagir lac baze kuccú dahá no zar. Ere ki hoór, Rohingya lac baze kuccú dahá no zar buli hoór. Mog bagi cót cót Mog bagi militariye jahannamot mare foóñsai di. Mar bainol. Kiyólla, unte ducmonore mari billaite aiyé de. Militari inti. Militari óiye de sorkar. Uite óiye de ki? Militari zulum goijjé añárare 15%. Fore aiyé de ítare. Agote boro ducmon honnúa, boro ducmonore agote óiye de Mog. Militari inti tuñí zodi niyot goijjó, añár maa bóinore zulum goijjó, añár gorottú añáre nila felaiyot, añár masum baiccáre zorgara diyot, añár mane ki hók hári loiyot, yián niyot gorí zodi tuñí maijjó, tuñí mane ki sóiyi rastat mare. Allah behétor hoi fare dilor halet. Ítalla tuáñra sóiyi rasta choice goijjó, yíanottú mane ki, zedún Rohingyar fuain ókkol hátiyar dóijje, alhamdulillah, beggún mozbut fuain ókkol. Yián mare kuccú koumor confuse añí félai di, koume kuccú confuse ói táke. ARSA ye fuaindor buli kuccú ehón mane ki indala propaganda ókkol félar. ARSA loiyóre honó baza nai, baza nai sorkar loiyóre. ARSA óiye de sorkaror yó ducmon, Mog bagir yó ducmon. Keéngori yóre tarár loiyóre cúmar óibo? Ar agar zodi Mog bagi loi cúmar óiye de óile ARSA, ARSA r fuain loi Mog bagi loi mili ARSA re kiyólla mailló? ARSA r hátot mare kiyólla mar háilo? Yián clear. Sorkar loiyóre zodi, ARSA loiyóre zodi mila óito zodi, fuain zodi dito, tará bálobaci óito, ARSA ttú moidanor bútore, zongolor bútore, faháçor bútore táan no foitto. Ó dode Rohingyar fuaindor fúañti, militarir fúañti táan foitto. Buzá zadde ítarar loi honó baza nai. Há, fuaindor din hone. Oinno oinno mane ki songothon ókkol asé Bangladecor kemot mare. Héndilla Islami Mahaz hoódde group ibar kuccú report fa giyé de. Ítarar mane ki zimmadar ókkole Rohingyar fuain ókkolore Bangladecot títai Mog bagire hawala gorer. Military yó hawala gorer, inti yó hawala gorer, duni mikkáte update time to time loi faribálla. Main ítarar moksud óilde Mog bagi. Kiyólla ítarare Mog bagi ibá fuisa ala gorí dedde. Ehón mor báiyain ól, beca beci hala hata taddi ókkol onora dekó, doriyat mare, halat mare, maincé zal maitto no zar, mas maitto no zar, hóde lac olla buli óre. Mor báiyain ól, ín beggún sorasol zútha hotá, ín beggún zará fuain no de. Militarir hañsé zarár fuain nái, zará Mogor dalali gorér, ítarar kuccú afa ókkol. Há, kuccú kuccú mamala óiye no de no. Ín dare ze ze zagat mare ór, ei zagar report ókkol añár hañsé diye gai de mor báiyain ól. Ítalla mor báiyain ól, yíanore onora serious no loiba, zin mamala ór, zeddúr no eddúr, añárar koumor halot sino de hotá, 90% or zehénor obuz, nadan, ínor sáte keéngori óre kélar. Lekin ei ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, 100 mare 110, full ducmon. Military loiyóre ducmon. Honódin military loi uggúa ói no faribó, ARSA Mog bagi loiyóre uggúa ói no faribó. Tará duní zonor moksud óilde ibá. Ibáre furan, utarar moksud ibáre furan. Te ehón mane ki, zibá niki mamala soler Arkanor zobinor mare military loiyóre Mog loiyóre soler de. Military inte Rohingyar fuain beci, military yó beci, Mog bagir inte Bangalattú goille, Sri Lankattú goille, Nepalottú goille, Thailandottú goille, héndilla mane ki Indiattú goille, mane Arkanot mare asé. Ín beggúne miliyóre military loiyóre thaik gorer de. Yián onora gom gorí kéyal goríba. Bout durottí darottí aiccé Mog ókkol, índilla Thongo gottí aiccé de asé, índilla mane ki Palawattí, Butidongottí, tará beggún mane ki joma ói giyé goi. Te yián onora buzíba, kiyólla Rohingyar fuain, alhamdulillah, ibá Rohingyalla boro muka, ibá ar muka, ibá ar no faibó. Allah taala muka de de boktot mare muka hára felaile ar muka no faibó mor báiyain ól. Ehónor boktot mare Allah hoi fare dilor halot, hátiyar tuliyó niyot ki goríyon, Allah ducmonore hótom gorí félai, ze añárar mosjid madrasa Allah hótom gorí félaiye, añárar maa boinore hótom gorí félaiye, ítarar bodola loibálla añára hátiyar tuli de, that's it. Yián ekkán kafi. Tuñí kaferore mari bade de tuñí mane ki cóhidor list ot mare zaiba goi. Kiyólla tuñí ducmonore mari félai hátiyar tulló de. Governmentore mane sát diyóre hátiyar tulló de no. Tuáñtte niyot yián táham foribó, innamal a'malu binniyat, tuáñr niyotore besi goram foribó. Añár zalim dunúa, agote añí foilla zibá niki añár boro zalim, ibár agote añáttu hótom goram foribó. Te alhamdulillah, ehónor bútore filhal ARSA loiyóre yó dode goda haliya, Mog bagi loiyóre kuccú dode mane ki afosot mare amme samme takra óiye, takra ot mare duní mikkátte mar óiye, mar ot mare ó dode Mog bagi dag óiye de onora hoi faro cúrut mare har boktot hoi Mog bagi dag óiye. Lekin military ye maijjé de inot mare Mog bagi zobordos nicana óiye mor báiyain ól. Héndilla tin zon mane ki military loi zodi agar ARSA loi zodi agar zodi sát óito, military tin zon surrender ói giyé goi kuare. Tarare ó dode mane ki ARSA r bútore ekkán insaniyot asé de ki ARSA ye manúic no mare. ARSA re ze mare taré mare de. Ar ARSA r hádaf óiye de am pablik ore maron no. ARSA r hádaf óiye de sirif armi ókkolore, sainik ókkolore maron. Kiyólla sainik edde armiye zulum goijjé de yíanolla buli yóre. Te mor bái ókkol, añí part yíanor mazé eddúror mazé céc gorír, Allah taala añáráre sóiyi buzíbilla toufik douk. 286 nombor part or intezar goríba. Allah taala fottí ekzonore jumare asanor sáte, afiyator sáte fori faribilla toufik douk. Mor bái ókkol, hás gorí dua goríba, añí gunagar olla de fura ummoti muslimar lai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.